Rware Kameme na TV ya Weru TV nukungwirite ntuku ya kiatho kia Yesu Munene kulingana na kalenda ya kanisa. Ni aranindi beyite amwe inya na mashabiki no kungwira kiongwana kia misa ntuku ii niyo ya kwinga mwaka A ywa kanisa ii ya Catholic. Njira iria twi nayo ntuku ya narua, baria batuthikirite, baria batutegete, nontu bwa gutambia maritana, tukiinga mwanka jwa kanisa. Ki, na mitambone tugaa niko tuned, ugaa mitambone nachota baraka, no mwanka tumenyane. Ugaa ki nachota nini? Nachota baraka, na ukiromba rwimbo. Mbitagwa Father John Paul Mung'atia, mbumite parish ya Miruriri, na aria ana baba gutwinera baumite, batongeretue i Father Murauko, baina Father Ken. Uwe Father in charge okwa ndaana na aria Njegoji. Na ndi ugatega diocese ya Meru thaa ii, kuri ntuku ingi ndaringa ithabu, nkona parish nkuruki ya 11 ciina batiri umwe aki. Acio ri batiri u Sunday agukira ajitue ri, parish iu ikara atia? Yona misa? Kwou itukurombera maritana, na uja utwerwa uria weja abatiri ationeka arikia cukuru. Wambagia kwoneka uria utamboi, o uria ugukura, o uria ugugita atia. Jani, ntaiji nkabatiri. Ndathoma Chogoria Boys. Nara Chogoria Boys ni cukuru ya PCEA. Nandi ntuku imwe 1998, nthaka ciambira ugwe nontu nurombaa uri, igwe ugatongeria Bible service. Ndabera na ntatongeria ngi, nderwa uria wona igitongeria, nuu ukagita atia? Ugatongeria. Ndaika kamura, ndatonya, ndatega ithomo, ndarungama, ndabatumiria, o nkibathekagia, ai, nthaka ciambira, ugwe kuringana na uu utumiria, ukarikia cukuru, ugeta nau betaga, ukabatiri umwega. Kwou a support turuge keki ya gusherekea Kristo Munene, na Kristo ari kaana ga kaiji, na kaiji ga nkemi ing'ana. Bugantwaria kuringa cio, turingeni rimwe. Reasons. Birthday boy, nikio matukire na ngugi eku ni ekurumania keki narua. Turi na, twithaga twi nja inene, twi antu babaingi, indi niuntu bwa gintu kimwe kana kingi, gatutiromba aja gukinya twi twinthe. Indi igwa bung'aniri buru, kwithirwa buri aja, karibu tena na tena. Tumukumieni Jesu Kristo. Mariitwa mbitagwa Purity Kinya, mbithaira ndi mwerekeri wa mibango ya Weru TV. Kitambo indareta mubango yakwa ya kanisene mbere ya Wakagweja, na indamwere kanya kau nontu indonere na uwezo na inya Murungu namutharimite. Na inkwenda ubucokeria nkatho nontu bwa uria butuete mbaru, nontu kethira ti babui, mubango uyu utikethira yukinyite a yukinyite ruari. Na ingwitikia Wakagwe twina a big viewership countrywide, na kinya kwina bangi batu watch from other countries through our Facebook. Na inkubucokeria nkatho bwinthe, Murungu abutharime na bwendelee guturombera nikenda tu, iyo. Tutingwica Mwathani. Cietwa itharimwe. Mweni. Mwa. Ndailailia riu ende ndauga mbe thaa ii. Kethira no mpe brother kana father. Cokia uria ugire. Icokia uria mbugire nontu inkwirire uma, mbugire atia? Ambirire au ukinyite. Ai, mantu jaria ugitite ndemburo, coka ndere ka ndemu. Uzima.